Ӗҫе тата Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр. Ҫакӑн пек ятпа Шупашкара йӗркеленӗренпе 5 ҫул ҫитнине халалланӑ паркра физкультурӑпа спорт фестивалӗ иртрӗ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗн йӗркелерӗҫ. Юлашки вӑхӑтра Раҫҫейре, ҫавӑн пекех Чӑваш Енре те физкультурӑпа спорта аталантарас, сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас енӗпе чылай ӗҫлеҫҫӗ. Ку яшсемпе хӗрсен, уйрӑмах ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен ӑс-тӑнӗпе кӑмӑл-сипетне ҫирӗплетме, сывлӑхне тӗреклетме пулӑшать. Ӗҫе тата Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр физкультурӑпа спорт комплексне те ҫак тӗллевпех ҫӗршыв Президенчӗн пуш уйӑхӗнчи указӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Вӑл кӑҫал тепӗр 5 уйӑхран вӑя кӗрет. Шупашкарти Мускав районӗ ҫӗнӗлӗхе чи малтан пурнӑҫа кӗртме шутланӑ. 1 сентябрьтен вӑл комплекс уже хута каять. Пӗтӗм ҫӗршывӗпех пирӗн Московский районта ҫакӑнти паян 46 команда хутшӑнать. Вӗсене эпир вӗрентетпӗр норматив базисемпе мӗнле ирттермеллисене. Спорт фестивальне паян 100 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсем тӗрлӗ предприяти-организацире тӑрӑшакансем. Маяковский ячӗллӗ тӗп хула библиотекинче тӑрӑшакан Ольга Брагина спорт ӑмӑртӑвӗсенчен нихӑҫан та юлмасть. Пурин те физкультурӑпа туслӑ пулмалла тесе шутлать. Паян та кунта эпир ӗнтӗ чупатпӑр, пӗрремӗш пулӑшу енӗпе мероприятисем пулаҫҫӗ, граната перетпӗр, пӑшалпа та пемелле терӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан Ольга Романова алпилӗкре пулин те ҫамрӑксенчен юлас темен. Сывлӑхлӑ пулас тесе ирсерен зарядка тӑвать вӑл. Ҫамрӑксем хыҫҫӑн чупас килет. Йӗлтӗрпе ярӑнма ҫӳретӗп, шыва кӗме ҫӳретӗп. Спорт уявӗ вӗҫленсен кашниех ӗҫе тата Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр фестивале хутшӑнни ҫинчен калакан сертификата тивӗҫрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара удостоверенипе ятарлӑ паллӑсем пачӗҫ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика.